รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับเพราะชีวิตคนเราแสนสั้นและมีเพียงชีวิตเดียวเราเลยต้องมาเรียนรู้กันว่าเราจะดำเนินชีวิตที่แสนสั้นและมีชีวิตเดียวนั้นให้มีความสุขและมีความหมายแดงครับพบคำตอบเหล่านั้นได้ในรายการน้ำครึ่งแก้วครับกับผมสุรัตน์ โพธิประสาทครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงห้างที่ขายเฟอร์นิเจอร์นะครับที่เป็นที่รู้จักกันและมีชื่อเสียงเป็นที่พูดถึงกันเยอะๆในช่วงเวลานี้ต้องบอกว่าไม่พ้นห้างนี้แน่นอนนะครับแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้างนั้นนะครับก็คือห้างอีเกียหรือบางคนเรียกว่าไอเกียนะครับสิ่งที่แตกต่างที่ห้างอีเกียหรือว่าไอเกียทำเนี่ยก็คือว่าปกติแล้วเวลาเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับหรือร้านอื่นๆเนี่ยนะครับเราก็ไปเลือกใช่ไหมครับเลือกเสร็จปุ๊บก็ยังไงฮะไม่ขนขึ้นรถเขาก็ไปส่งให้ที่บ้านนะครับถ้าเป็นชิ้นใหญ่หน่อยเขาก็มาทั้งชิ้นแล้วก็ไปประกอบให้เราเสร็จสับเลยใช่ไหมครับแต่ที่อีเกียไม่ใช่ครับคุณผู้ชมครับเราเนี่ยไปที่โชว์รูมนะครับเสร็จแล้วก็ไปดูว่าเฟอร์นิเจอร์ชิ้นไหนที่เขาประกอบเสร็จแล้วที่เราชอบหลังจากนั้นปุ๊บเราต้องจดหมายเลขมานะครับจดหมายเลขเสร็จแล้วต้องลงไปข้างล่างนะครับเพื่อที่จะไปที่โกดังเขาแล้วก็ไปหยิบของมานะครับแต่ละชิ้นซึ่งเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนึงบางทีต้องมีของตั้งหลายชิ้นนะครับเสร็จแล้วก็ต้องเอาขึ้นรถไปแล้ววันนี้เราจะมีโอกาสได้พบกับแม่ทัพหญิงของอีเกียครับนะครับมาเล่าเคล็ดลับให้เราฟังว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้อีเกียประสบความสำเร็จขนาดนี้ได้นะครับในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะครับเราพลาดไม่ได้นะครับในช่วงที่3ของรายการในช่วงไลฟ์โค้ชนะครับหลังจากที่เราได้คุยกับทางแม่ทัพหญิงท่านนี้เสร็จแล้วนะครับดีไซน์อะค่ะเพราะอีเกียมีพวกเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์แล้วก็มีครบทุกอย่างภายในบ้านนะคะมาที่เดียวก็สามารถที่จะซื้อได้ทุกอย่างที่นี่มันมีของให้เลือกเยอะแล้วก็ดีไซน์มันไม่เหมือนที่อื่นพวกผลิตภัณฑ์อะไรเงี้ยมันคุณภาพมันดีกว่าราคามันก็ถูกกว่ามันมีของเยอะอะครับก็คือมันมีตัวอย่างให้เลือกดูเยอะอะครับมันมีครบอะค่ะมันทั้งห้างทั้งของใช้อะไรทุกอย่างก็โอเคมาทั้งเดียวอะไรเงี้ยมาที่เดียวก็ได้ครบแล้วของสวยอะค่ะของสวยแล้วไม่เหมือนที่อื่นสินค้าเขาก็ดีด้วยนะคะใช้เคยซื้อไปหลายครั้งเราใช้ดีอะก็คราวนี้ก็กลับมาใช้บริการค่ะดูจากการจัดวางในโชว์รูมเลยมันมองหาและเลือกซื้อง่ายครับเราสามารถหยิบจับออกมาดูได้เลยครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือความเห็นของลูกค้าของอีเกียครับผมที่เขาพูดถึงว่าทำไมเขาถึงชอบมาเดินที่นี่แล้ววันนี้ผมมาอยู่ที่ครัวแห่งหนึ่งแต่ครัววันนี้นี่ไม่ใช่ครัวตามบ้านนะครับอันนี้เป็นโชว์รูมของอีเกียนะครับของทุกอย่างนี่ทุกอย่างนี่ขายหมดเลยนะครับผมแล้ววันนี้ผมอยู่กับแม่ทัพหญิงนะครับของอีเกียประเทศไทยนะครับคุณลาเชียเชอร์ล็อกออลลอฟเซนครับสวัสดีครับคุณลาเชียครับสวัสดีครับ so I have to say hello in Swedish right Hey right? Hey. Wow, it's very familiar for Thai, Hey, something like that. Yeah, so because I think many people are curious, in calling IKEA appropriately. IKEA or IKEA? Which one is more appropriate? I think I answer this question daily. Oh, really? Daily. And I think I hear both in Thailand and around the globe. I hear both IKEA and Ikea. And I think when we put the Thai phonetics on IKEA, on the word mark, it's very much in Thai sounds IKEA. Oh, IKEA, right? Yes. Oh, but... I say IKEA. Oh, you say IKEA? I say IKEA. In Swedish, you say IKEA? No, I'm not Swedish. I'm Canadian. Oh, sorry. So I think how you say it depends on which country you're in, to be honest. In North America, we say IKEA. Oh, I see. But in Thailand, we know, since we put the Thai phonetics on, it can be IKEA, and that's also okay. Both. Could be both, right? Okay. Yes. So, Kulasia, definitely people, for nowadays, they know a lot about this store. Biggest one, not only in Thailand, I think you are the biggest in the world, right? And also, you've been doing the business this way, like having the DIY, self-serve,
this kind of thing, and also you have the design very simple but looks beautiful and fit to for any decoration. So what should we know more? What should we know about IKEA that people maybe not know in Thailand? The concept has been around. The Thais say very much do it yourself, but we have a concept that we describe as the customer does a little bit and IKEA does a little bit, and together we save some money. So we ask the customer to pick the box from the warehouse and to, on their own with supported communication, maybe make a decision about which sofa they would like to sit on and try and buy, which color they would like to buy. Go to the warehouse, pull the box themselves. We flat pack the box so that transportation is easy. And then we give them the option on whether they would like to deliver the goods themselves in their own vehicle, or they can also have the service as well if they feel that they don't want to or can't, the vehicle is not big enough, they can also buy the service. And then if they want to try, which we really like to encourage, that the consumer try to assemble the goods themselves, because we make it very easy. When we design the products, we design for very simple assembly, so that you can save money. So the flat pack saves us money when we transport the goods, and then when you take them from the warehouse yourself, and then you need to assemble your goods, you save the money, because then you don't need to spend the money on paying someone to assemble your goods. You have a choice whether you want to or you don't want to. You're not forced into paying for that cost if you don't wish to. And then you feel part of you feel some kind of gratification to build your own furniture and pick your own sofa. You're proud, you feel more like ownership, sense of ownership. Yes, exactly, and engaged in the process. That was my choice, and that's how I want to have the cabinets on the wall, and I want to have that design. So the consumer is really engaged in the placement of the product in the home, and how they want to have their design function. So it's really, you become a little bit of a designer. It's kind of special. Wow, wow. So this guy's belief originated from the very early days of the IKEA, right? Yes, from the founder, his name is Ingvar. He was a boy on a bicycle. He started out on a bicycle selling matches on a bike in Sweden. And this is how he started his retail business, and then it evolved into home furnishings. But the flat pack evolved when he was at a furniture fair, some kind of flea market, and he saw a table that he really wanted to buy. He really liked the design. He's like, how am I going to get this table into my car? It doesn't fit. So he broke the legs off, and he put the legs on the top, and he wrapped it, and he put it in the car, and he got it home. And then he was like, hey, there is something here. And that's how the whole flat pack concept came about. It came from his own experiment. Yes, his own buying process. Oh, I see. Wow, so it's now become your way. Yeah. The way of doing business. Yes, it is. Okay, so many decades from there, from that point until now, I think along the path of IKEA's way, what are the core values that? Because it seems to me that you have many things in your organization that you never compromise. Yeah. Like DIY, self-serve, like you mentioned. Yeah, concept. And then, the concept. Yeah. So what are the core values that really, guide IKEA along the way of the several decades? Yeah. So we have a really strong corporate culture in IKEA, and it doesn't matter where you are in any IKEA store across the globe, the culture is the same. And it's tough in this size of business to keep that corporate culture alive as well. And as we've grown, we've tried to put in activities, put in training, put in things that will help us ensure that the company culture stays alive no matter how big we get. And I would say that in my experience so far in Thailand, the three core values that we focus on the most, there is 9, but the 3 that we focus on the most are give and take responsibility. This is top 3. Yeah, for me. This is for you, from my opinion, what we focus on here is give and take responsibility. So we want that our managers and our co-workers feel part of the business process. We take their input, we take their feedback, and we adapt in processes or business to take their ideas to either increase customer satisfaction, increase shopping experience, or increase in sales. Whatever it is, we ask them, what do you think?
because we want to take the feedback and we want to work with the feedback that the co-workers get from the shop floor. They are with the customer every single day. They know the They are questions. closer comparing they to are you, much right? closer, Yeah. much closer. And then the same with our managers. We also take feedback from them and we work very much bottom up, co-worker to manager, manager to manager. From the bottom up, we take the feedback and work with the feedback to make the everyday life for the customer better and also the everyday life for our co-workers better. And this is it's a cultural change in Thailand where people are actually allowed to take responsibility or maybe even want to take responsibility. But we really encourage that they try it and they are allowed to make mistakes on their learning journey, we call it. We want you to try and let us know, give it a try, see how it works, feedback to us. Do you think it worked or do you think it was okay or could you be better next time? How do you think you could improve the process or do you think it was worth something that we should do again or should we stop doing that and go on another path to make it better? So really working from the shop floor feedback, really working from the manager's feedback and letting them drive, letting them take the responsibility for the business, to own the business. And this has been a fun 3.5 years. Wow. To work with people who are not maybe used to working in that kind Definitely. Comparing to the common Thai style or even other multinational company style. Yeah. I think not that extreme to me. Seems to me that I think it could be some struggle at the first. Yeah, of course. The very first place. Of course. Because I think you know as well as I do that they don't not so easy to share what they really think. It's taken some time to get there. And I can tell you the meetings that we have today, they could be in North America, they could be in Sweden. You would never know you were in Thailand, never. If you put a camera in our meeting rooms, I think you would be pretty amazed at the connection and the energy and they share and but I think like this and what about that? And they're really fighting for their position in the organization and I think it's just fantastic to see because it wasn't that way 3.5 years ago. I stood at a meeting table and I was the only one talking for the whole meeting, and it's no fun to be like that. It's better when I can support them for change or they initiate the change or they initiate the things that they think need to get better. It works much better like this. It seems to me at the very beginning is you put many big effort on that. Yes. And later on, it could be lighter and lighter. Yes. Right? And then you just sit back and then let them talk. Correct. Then I'm just the support and I'm like, okay. Yeah, and then it's great to see because then I also see, how the discussion goes and how they compromise and how they work it out in the end. And I just try to really sit back and let them decide. And nowadays they're more assertive. Yeah, to share things. Of course. And they're and sometimes I think, what have I created? I'm in the meeting room and they're like, bah, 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 bah. What have I created? But it's positive. It's great. It's great to see. Fantastic. Okay. So how another value? The other one I would say would be lead by example. Lead by example. We as managers and leaders in Ikea, we are expected to lead by example. So it's again a bit about working from the bottom up. Bottom up? Bottom up, right? So if we don't do it, we don't expect that the coworker does it either. We are all working weekends, we are all working peak days, 50% of the weekends, including myself. So we share the load. We are here to support the coworkers when the coworkers need it, when there's many visitors. We are here to support the managers when they need it, when they have a lot of coworkers on board. And it's really done on the same level. There is no different rules and regulations for coworkers or managers. It's all the same. I wear a uniform, they wear a uniform. We wear the same uniform. We share the same toilet. We work the same schedules. So it's really leading by example. I never ask the team to do what I'm not prepared to do myself. Never. I see. Because bottom up seems to me like a concept, or some very beautiful words, beautiful value that people frame it and have it on the wall. That's it. Yeah. And then you live and breathe with it. Yes. Okay, lead by example. Yeah, and I see that it's appreciated. It's appreciated to finally be able to speak and be heard and actually do something with the information that's being spoken. I see that it's really appreciated and it's nice. Wow. It's nice. It's nice to make that difference. Okay, so taking responsibility, lead by example. How about number 3?
I would say that it's go back to making mistakes, that we want you to try. And we say in IKEA, it's okay to make mistakes. Try. The owner even says to me, try. You know, we have enough money to sustain if you make a mistake. Try it. Maybe, you know, you hit the jackpot with one of the things you try. It's better that you try and see what works and what doesn't work. And we have the same concept for our people. We would rather you try. I'm forever saying, try and tell me. Try and feedback. Let me know how it works. Then make sure you follow up and tell us if it's something we should really run forward through, or should we maybe not do that again. So it's better that they try and they learn for themselves. They have the experience for themselves than us saying, no. No, but give it a try and let's see, maybe you can do it a better way than we've ever done it. So we are forever saying, give it a try. And that's also fun. And sometimes we make mistakes, and that's okay. That's okay. We don't want to make the same one many times, but we say it's okay to make mistakes. Okay, but they can learn from it. As It's long as very, we learn. very valuable learning Yes. for a person. They can learn from the mistakes, and then it's for them. They would not. They have a high chance to not. They won't repeat it again. Yes, or something exactly, like that. exactly. They can learn from the lesson. Yeah, Right? yeah. Yeah, so Kulashia, definitely DIY, self-serve, like I mentioned earlier, that is the key. What would I say? The key strength. How can the strength? It's a difference. It's a big difference than I would say the other competitors around the globe. Yeah. With this concept, it's not a concept that's well known. Yeah. On any market. Yeah, but to me, it's, over time people be busier. Yeah, correct. And also they prefer more convenience, Yes, right? yes. And your customer is the king. Yep. So this kind of thing never influence to the. It has actually, it has. This year we will launch picking with delivery service. So if you really don't have the time or you don't want to pick the goods yourself, we will open up a service that will allow you to pay for picking with delivery. So it has evolved. It has evolved. Okay, we have added services for the people who really are like, no, I don't have the time. Too busy, they something don't like want that. to. Yeah, they don't want to. And then we will also open this year pickup points. Pickup points. So we only have the one store so far, and the expansion plan we hope goes quick. But the land acquisition and the paperwork and all that, it can slow some things down. Okay. So we will open a pickup point this year in March. So it'll be a small version of an IKEA store where the consumer can order the goods to the pickup point and then get them delivered from there. And then it will be outside of Bangkok that we open the first one. And we will see how this goes. Wow. We will see how this goes. So it does evolve. It does evolve. But what you see, of course, today is... So you have to adjust, put into the customer demand. Yeah. What are the key, because it's 3 years, more than 3 years already in Thailand, so what are the key challenges or uniqueness of Thai market? Yeah, I think the political unrest has been a bit of a challenge. You don't know. It's changed, of course, the consumer sentiment and what happening. You have a super strong economy, but as soon as the political unrest comes in, then people get a bit nervous and they pull back, and so it's tough to forecast. You got an impact from that? Directly? No. No. But we forecast to have an impact, of course, but it didn't happen. We were extremely lucky. Thank you, Thailand. Extremely lucky, but it hadn't made any impact on our business whatsoever. Actually, the opposite. And maybe because of where we are located, people went out of the city center and they felt safer maybe on the outskirts, and it's a big shopping complex. You could spend a day out with your whole family here. It's a safe environment. So we think that maybe that had something to do with the success during that time. I stopped reading the newspapers because everything I read, I say, I don't see that happening in my business. I don't see that happening. I stopped reading them. I don't want them to influence me either, to say, get nervous, and no, we're doing really well. So later we come to the question that I think many people also have the same question to me. How about the future in Thailand? So how about the future branches, or do you have any plan? Yeah. We are here for the long term in Thailand, not for the short term. I think you can see that. But we have 2 stores on the horizon in the next 10 years, absolutely the maximum time frame. Bangkok West. Bangkok West. Bangkok West is the first one that will come. Hopefully, very hopefully.
within the next 2 years. Okay. And then we have the one on the north side, which will come after. And in between, we will build these pickup points, to be able to service people outside of Bangkok. And that one will be the first one next year in March. And I cannot tell you where, but I can tell you that at another time. And then we will see the success of those. We will try, and we will see if it's something we should go forward with, if it's something the consumer wants. And then we will go for a program around pickup points while we are building up the stores as well. Okay, so Thai people are, accepting, you said, accepting this kind of concept. Accepting. With DIY and so. Clearly accepting. Clearly accepting. So that's why you see the business opportunities. I think there's a lot of possibilities. Yes, a lot of possibilities in Thailand as a whole. Of course, the economic hub is in Bangkok, and that's where we say we build 3 stores of this size, all 43,000 square meters, big stores that can hold a lot of people. But then, of course, you have customers outside of Bangkok who are also very interested in our goods. So we try to find a way to also service them with the pickup points. ครับคุณผู้ชมครับและนั่นคือสิ่งที่มาจากแม่ทัพของอีเกียประเทศไทยนะครับต้องบอกว่านั่นเป็นความรู้ความเข้าใจใหม่ที่บางคนอาจจะรู้จักกับธุรกิจที่เขาทำอยู่แต่นี่คือสไตล์ในการบริหารงานภายในด้วยนะครับที่มีความเชื่อว่าพนักงานทุกๆคนเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นค่านิยม3ด้านที่คุณราเชียพูดถึงนะครับและสิ่งนั้นแหละครับที่ทำให้อีเกียเนี่ยครับก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วมีความชัดเจนมีความเป็นตัวของตัวเองสูงไม่ปณีประนอมในหลักการที่ตัวเองเชื่อนะครับแล้ววันนี้เรามีโอกาสได้อยู่กับคุณราเชียเชอร์ล็อกอลอฟสันด้วยกันวันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ Hey Do. Hey Do. Good. ครับคุณผู้ชมครับสมอง3ส่วนนะครับความคิดความรู้สึกการกระทำโอเคนะครับและนั่นคือหน้าที่หลักของสมองเราสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะหยิบชิ้นหนึ่งออกมานะครับก็คือเรื่องความรู้สึกและความรู้สึกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นกับคนอยู่เสมอซึ่งเป็นความรู้สึกในเชิงลบก็คือเรื่องความกลัวนั่นเองนะครับความกลัวเป็นสิ่งที่ใครๆก็เจอกันนะครับมากน้อยแล้วแต่คนแล้วแต่สถานการณ์วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของวิธีการจัดการกับความกลัวแบบได้ผลด้วยกันว่าเวลาเรามีความกลัวเกิดขึ้นจะทำยังไงสิ่งหนึ่งที่เราบอกอยู่เสมอก็คือว่าความกลัวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของความรู้สึกนั่นแปลว่าอะไรครับมันมีการตีความเหตุการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเกิดขึ้นแล้วจริงไหมครับอย่างเช่นเราพบกับเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์บางอย่างปุ๊บเรามีการตีความครั้งหนึ่งแล้วว่าดีไม่ดีอย่างไหนโดยเปรียบเทียบกับอดีตที่ผ่านมาความรู้เดิมที่เคยมีมาความเชื่อบางอย่างของเราจนในที่สุดมันนำไปสู่ความรู้สึกความกลัวเกิดขึ้นแล้วพอมีความกลัวเกิดขึ้นมันก็นำไปสู่การกระทำบางอย่างอย่างเช่นการถอยหนีการหลบการตื่นเต้นประหม่าหรือว่าการแสดงออกทางกายบางอย่างซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้นั่นเองวิธีการที่จะจัดการกับความกลัวที่จะแนะนำวันนี้เนี่ยนะครับก็คือการตั้งคำถามที่ทรงพลังอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับเวลาเรามีความกลัวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับความรู้สึกกลัวเนี่ยมันจะฟุ้งอยู่ในสมองเรานะครับแล้วมันจะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกแล้วเราก็จะตอบสนองด้วยการกระทำบางอย่างไปเลยหรือว่าความกลัวจากเล็กก็กลายเป็นใหญ่เลยทันทีโดยที่เราไม่มีโอกาสได้กลับไปหาต้นต่อของมันนะครับคำถามที่ว่าเนี่ยเราถามแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาเรากลัวอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยเราต้องถามก่อนว่าเรารู้สึกกลัวใช่ไหมโอเคนะครับแล้วสิ่งที่กลัวที่เกิดขึ้นเนี่ยเรากลัวอะไรกันแน่โอเคไหมครับถามแค่นี้นะฮะความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยครับเรารู้สึกแบบนั้นเนี่ยเรากลัวอะไรหรือถ้าไม่ใช่ความกลัวเราตื่นเต้นกับเรื่องอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับพอย้อนกลับไปเรากลับไปหาสาเหตุของมันจริงๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เวลาเราเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นว่าสาเหตุมาจากเรื่องนั้นเรื่องนี้ตอนนี้ครับความรู้สึกที่มันฟุ้งอยู่มันจะลดน้อยถอยลงได้นะครับแล้วมันจะมีสติปัญญาในการเข้าไปสู่การแก้ปัญหาได้ผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะมีความกลัวว่าได้ยินว่าเขามีการเอาพนักงานออกถูกไหมฮะเห็นเพื่อนร่วมงานหลายๆคนเริ่มที่จะถูกให้ออกจากงานไปทีละคน2คนเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีบ้างหรือว่าบริษัทมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่บ้างเรามีความกลัวครับต้องถามว่าเรากลัวอะไรแน่นอนว่าเรากลัวว่าจะเป็นคนนั้นที่ต้องออกจากงานเช่นเดียวกันถามต่อครับถ้าเราเป็นคนนั้นที่จะต้องออกจากงานแล้วเรากลัวอะไรนะครับมันจะเกิดขึ้นอะไรกับเรานะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราก็คือว่าเราก็จะขาดรายได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับพอขาดรายได้ปุ๊บ
ถามต่อครับขาดรายได้ที่ว่าเนี่ยนะครับมันหมายถึงอะไรในชีวิตของเราบางคนบอกว่าขาดรายได้ก็แสดงว่าเราอาจจะต้องไปใช้เงินที่เราเงินเก็บที่เรามีอยู่เห็นไหมครับว่าจากการกลัวจากเรื่องของการที่เรากลัวเรื่องการตกงานแล้วเป็นความกลัวขนาดใหญ่กลายมาเหลือว่าอ๋อเราต้องไปใช้เงินเก็บของเราเห็นไหมฮะเราก็รู้สึกว่าจากขนาดของมันมีโอกาสมีขนาดที่เล็กลงได้แล้วเราก็หยุดเอาไว้ถามต่อว่าจากการที่เราตกงานหรือว่าการที่เราไม่มีงานทำเนี่ยนะครับมันจะมีความกลัวอะไรอีกบางคนบอกกลัวว่าคนเขาจะมองเราไม่ดีว่าเราไม่เอาไหนต้องถูกออกจากงานอย่างนี้เป็นต้นนะครับไอ้ความกลัวที่เราจะต้องกลัวคนอื่นเขามองเราเนี่ยนะครับทำไมเราถึงรู้สึกกลัวเรารู้สึกกลัวเพราะว่าเราอยากจะให้คนมองเราในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองนะครับงั้นพอเราถามอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าการแก้ปัญหาต่างๆมันจะง่ายยิ่งขึ้นเรารู้ว่ากลัวว่าคนเขาจะมองเราไม่ดีเราก็จะถามตัวจริงเหรอว่าคนที่ออกจากงานแล้วเนี่ยเรามีแค่ด้านนี้ด้านเดียวเหรอที่คนจะมองดีไม่ดีเห็นไหมฮะเราก็จะสามารถที่จะลดขนาดของปัญหาจากใหญ่หรือเล็กได้แล้วก็ล็อกเป้ามันแล้วก็เข้าไปจัดการกับปัญหาได้ชัดเจนยิ่งขึ้นบางคนจะไปพูดนำเสนอกับผู้บริหารเยอะๆก็กลัวอะไรฮะความกลัวเกิดขึ้นถามตัวเองว่าเรากลัวอะไรกลัวมีคำถามเยอะกลัวมีคำถามเยอะการมีคำถามเยอะมันมีความหมายอะไรกับเราแล้วมันทำไมมันทำให้เรากลัวตอบไม่ได้เห็นไหมครับพอเราสโคปมาถึงปัญหาเรากลัวตอบไม่ได้ตอนนี้เรามีเวลาอยู่เราทำไงฮะเตรียมตัวให้มันดีครับเวลามีคำถามจะได้สามารถตอบได้เห็นไหมฮะแล้วพอเราเข้าไปจัดการเตรียมตัวได้ดีขึ้นรู้ต้นตอของปัญหาปุ๊บพอกลับไปตรงนี้ความกลัวที่เคยมีขนาดใหญ่มันจะเล็กลงได้โดยอัตโนมัตินั่นเองครับและนี่คือเคล็ดลับในการจัดการกับความกลัวแบบง่ายคือตั้งคำถามดีๆกับตัวเองและหาสาเหตุของมันนั่นเองนะครับครับวันนี้รายการน้ำครึ่งแก้วต้องขอบคุณสถานที่นะครับช็อกโกแลตวิวนะครับถนนเกษตรนวมินทร์นะครับแวะมาทานกันได้ครับผมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการน้ำครึ่งแก้วแบบนี้ได้ใหม่ทาง Now 26นะครับบ่ายโมงนะครับทุกวันอาทิตย์ครับผมหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือว่าทาง Facebook ของเราเซิร์ชคำว่าน้ำครึ่งแก้วทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษรับรองเจอแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเป็นมาแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ